M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani mu programu ina ya Tilankhule na Ambuye. Pamene tupitiriza kusinkhasinkha pa nkhani ya kutembenuka mtima, kulapa machimo. Kuti nyengo ya Lent ndi nthawi yolapa. Tisanduke anthu atsopano, tisanduke anthu ena. Ndipo ndikhala ndikufotokoza kuyambira programu zapita pa machimo akuluakulu amene timenera kuwalapa lililonse palokha. Ncholinga chona kuti nyengo ya Lent ino itithandize kusuzumira kwathunthu mmoyo mwathu. Ulendo wapita tidakamba nkhani ya tchimo lalikulu la kunyada. Ndipo ndifuna ndipitirize ndi kumaliza za nkhani imeneyi ya kunyada. Ndidamaliza pamene ndimakamba zoti kodi inuyo mmoyo mwanu kunyada mulibe kapena mulipo. Ndipo ndifuna ndipitirize kunena kuti tikaona tchimo ilili la kunyada limapangitsa kuti munthu uchite zinthu ziti. Mwachitsanzo, number 1, exaggerating of one's own talents. Kuyenjeza za mphatso zimene tili nazo. Kunena za zinthu zimene tilibe koma tili ndi mphatso zathu. Ine ndine katakwe, ine ndine njiba, ine vichova masiku amenewo. Ine ndine patali pathodzo palibe muka, ndipo ndine mphatso yakuti, ndine mphatso yakuti, ndine mphatso yakuti, ndine mphatso chakuti, ndimapanga mwapo chama. Udzifunsa kuti kodi ndiye kuti chiyonse matha inuyo kuphunzitsa? Palibe amene angandiphunzitsa, angaponso ndiphunzitsa. Ndipo amene ndali ku sikolo kuphunzitsa, ana sikolo amangu namphunzitsine ndine basi. Kusewera masewero osiyana-siyana. Timu imene jatu panene singawina. It's not possible. Zosatheka. Ine ndiye, I'm at the center of that team. Chifukwa ndikhozosewera pa golo, kala defender, kala midfielder, kala strike, nthawi imodzi. So that team imene opanda ine, they can't do anything. Ife ndichifukwa mudaona magemu osamene ine ndalimo, idawina timu idaluza. Ife really zona tikhala mwina ngati ma politicians tinene zona. Ifeyo chowere ni mboma, ife ndapita chita zakuti. Really? Ngati AIP 2023 yatilephera. Honestly speaking, tiene kupanga acknowledge zimenezo. Tivomere, talephera, full stop. Find a better way of doing it better. Kukhalira kunyoza na ma politicians. Kupangira na maupo. Pride. Tikalowa mu business. Kanthu kakang'ono kameti kudziwa ndithu kuti akantengo wake ndi wakuti. Koma tipanga times 5. We only sell the quality things here, Quality is found here. Maona story ya ujeja, multiza kuza, no, those are cheap. It's a China zimene zicha. If you want genuine things, honestly, kwa ife. Quality rimene tunenato, munata China times 10. But chifukwa choti we are proud, we can't acknowledge that. We can't acknowledge that. Tikamadziyang'ana mumira, pali mwina sola dzipoda palibe oneka bwino ngati ine. Ngavamba ti munthu wamuna ngooneka bwino sakuongola. Palibe tu mnyama tongooneka bwino ngati ine. Fanya marongoka ife. Mwata udzongoka 6 pack apa. Tikamayenda madona ose amangoti yang'ana ife. Sure. Tikamune ife azimayi. Akazibamba madzipoda kasindu kudziwa mundu uza ndinu. Madzipoda.
kazi jamapaka mari ali foundation kanje chani kaya mupaka vina pamwe nditi kamaenda mtown moto ali sasa mwe madzi ine ngati pali mkazi okongola ndine mabanja a anthu ndatetsa ine azimuna amangofuna ine really zonyadira zimenezo kuti mwatetsa ibanja la munthu zikale zonyadira komanso mwanena kale kuti mwadziphoda kuti tati jotse dzimaphodophodo dzanuzo pasi pakepo pali chani. But because we feel we are the best, we exaggerate our talent, we exaggerate our beauty, we exaggerate everything about ourselves. Kunyada abale yanga, chimo lofuna kunena kuti moyo mwathu lichoke. Ndipo nyengo ya Lentino itanzete kuti tisuzumire nkati mwa moyo wathu, to root out chimo limeneli la kunyada. Sipokhaponso ayi tikamakamba za chimo lomweli la kunyada limatipangiso kuti tisathokoze, ingratitude. Anthu akatipatsa zinthu timangolandira tikupita, kodi mwe mnathokoza? No, I deserved that. Ndimene akulandira ne ndimene akulandira, kapena tandiuzani kuti ndani amene walandira other than me. So yeah, I deserve it, it belongs to me, it's mine. Zona ingratitude. Ngakhale anthu atichitire zinthu kuna kuti zinativuta pena pake ena akatithandiza, we think we deserve to be helped. The pride imeneyo kunyada. Mapeto ake timalephera kupita kutsogolo chifukwa cha kunyada kwathu, chifukwa timadzika at the center of ourselves. Nthawi zinaso we even displace God, timachotsamo Mulungu nkudzika mwefeyo ngati time lachichonse chimene chili. Ayi, kunyada kumabereka machimo ambiri. Ndipo tikabwera mu malemba oyera amanena kuti pa chizungu, pride is the bottlenecks of all graces. James chapter 4 verse 6. Luke chapter 14 verse 11. Proverbs 8:13. Ndipo chifukwa cha kunyada kwathu timalephera kuchita zambiri. Chifukwa cha kunyada kwathu ena amalephera kutithandiza. Chifukwa cha kunyada kwathu timalephera kupanga progress kapena kupita patsogolo mmoyo mwathu. Kunyada ndi chimo limene tikufunika nyengo ya Lent kuti tilozule. Kuti nanga kunyada mankhwala ake ndi chani? Mankhwala akunyada ndi kudzichepetsa, humility. Ena amanena kuti poverty of spirit, umphawi wa mumtima. Munga mene kunyada kuli maziko kapena foundation ya machimo akuluakulu, kudzichepetsa ndi maziko a mkhalo wabwino. Andi choncho tikapita ku Mateyo chapter 5 verse 3 tikapezana nazo zimenezo kuti kudzichepetsa ndiye maziko a kukhala munthu wabwino. Kudzichepetsa kumatipangitsa kuti tizindikire kupereweredwa kwathu. Kudzichepetsa kumatithandiza kuti tithokoze anthu amene amatithandiza, pozindikira kuti ife sitingachite zonse. Kudzichepetsa kumatithandiza ngakhale kupereka nsembe kumene chifukwa cha anthu ena. Ndi kudzichepetsa kwa Ambuye Yesu kumene kudatigulira ife chipulumutso. Ndi kudzichepetsa kwa Mulungu kumene kudapangitsa kuti Mulungu asiye umulungu wake kubwera pa dziko lapansi pano kudzatiwombola. Ndi kudzichepetsa kwa amayi Maria amene adavomera kuti ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramu, kumene kudapangitsa kuti ife tilandire mombole mpulumutsi Ambuye Yesu Khristu. Ndipo chizindikiro chakuyera kumakhalanso
kudzichepetsa. Tchimo la kunyada mankhwala ake ndi kudzichepetsa. Kodi inuyo m'moyo mwanu ndinu munthu wodzichepetsa? Kodi tikalephera kuchita zinthu timavomereza kuti talephera? Kodi tikasowa chithandizo cha anthu ena timapita kwa iwo ndi kukapempha chithandizocho? Kudzichepetsa ndi chiyambi cha kukhala munthu woyera. Kudzichepetsa ndi njira yosandutsa kuti khaledi akhristu enieni, ndipo kudzichepetsa ndi njira yomudziwira Ambuye Yesu Khristu, yomudziwira Mulungu amene anadzichepetsa kotheratu nakhala munthu mzathu n'cholinga choti atipulumutse. Nyengo ya Lent itithandize kupyala m'moyo mwathu ndi moyo ya anthu ena mtima ndi moyo wodzichepetsa kuti titumikire Mulungu moonadi. Ambuye Yesu Khristu amakonda kuwanena Afarisi ndi Asaduki ndi akatswiri amalamulo chifukwa cha zimene amachita pokhala ngati anthu odzikuza. Amatipatsa nthawi zonse chitsanzo cha anthu awiri opita kukapemphera aja, Mfarisi ndi wokhometsa msonkho. Chifukwa cha kunyada kwake, Mfarisi adadzikuza pamaso pa Mulungu. Muna zimenezonso inu ndi ine timachita, kaya ndi mwa mapemphero kapena muzochita zathu. Tizindikire zimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa. Tikhale ngati okhometsa msonkho uja amene adangonena kuti, Ambuye mundichitire chifundo ine munthu wochimwa. Tikatero tidzakhala anthu amene Mulungu adzakondwera nafe ndipo tidzakhala zitsanzo zabwino. Lent ya chaka chino itithandize kupha kunyada ndi kuyamba moyo wodzichepetsa. Tipemphere. Mulungu wathu, pamene tayamba ulendo wodzidzimuka m'moyo mwathu kuti tione zolakwa ndi zochimwa zathu, titumizireni Mzimu wanu woyera kuti atithandize kuzindikira kulephera kwathu ndi kufuna kwathu kuti tiphathane nanu kuti tithandize zaulere zambiri. Mutithandize kukhala anthu odzichepetsa mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen.